Also te prednje leta nakon že pad, ja jenož znajem moja učaka, bie ten knjini Kolina, Marija, a to su, na nju možem še ja se dopomnić, jako ja mam dženca tu začiš, kajvek bi ona ta jenitka učaka, kiž sem ja miel v zakładnej šuli. Also te prednje leta, hač to športa letnika. Od športoletnika ja ne môžu docela tak prejapať štúto moja riadovnícka učaka bie, ale popravom by to šo serbske. Ja som radujú, hač to 8-letnika radujú do šuly chodžiu, to by ten mojim času ešte by to s vášňou z 8-letnika ze šuly hič. Tožno dało, zawsze by se za 5 let tak nekak dotuło jest służno te prednie byli, kisu do 10 chodzili, ale to jeszcze są te szulario z Mała Welkowa do Radwoja przyszli, a su radują ich 9 a 10 czynili. To jeszcze Małym Welkowie na przykład nie docela dało, że są te w 9 10 wykupwali.